Салам, хурматлы елдешлер. Ине біз шүгін 28-зі Түркменстанның Илчиханасына келдік. Ана біздің байдауымыз асықлы дұр. Хәзір сағат 11 болды. Біз әзір, біздің әзір елдешлеріміз келмелі. Несіп болса, гараж яс. Ана келіп башладылар. Ана бұл полицияларда. 5 саны машин, полиция. Әммесі бізі бүгін біздің білен біле болялар. Несіп болса, бізе еш кім азар бермез ялы. Азар берге адам тапылмазам. Ама йөне, біз өзіміз алдық. Провокатор затлар болса, өзлері іші полиция болар. Ама несіп болса, шүгінкі Иғналиян иліміз, гүніміз, халқымыз, әммесі ватанымыз үшін шу ватанымызды диктатордың елінен алмау үшін һәммәбезнең алладамыз бер. Иншалла һәммәсе оңат булар. Хәзерлекчә мен сез белән хошлашкан, нәсип булса, соңрак яңа да гошларыз. Сагҗы булыгыз.